Welcome back to my YouTube channel, Karbi Bon Vlogs. Acha don atum, pini video scene mang project lo. Hala thumbnail lang pen ta chinipo, hala link description along he. Pini video scene mang project lo, mane lason lo. Kadokave ta chinilo ke dei. Samson Hanse lapen Davis Teron lapen Sot Kro, latum nangkethom alun semi nangklang alo. Karju pen nami jumesen. Athe alangtum roaster saide mati dei bangkethom ta. Apotsi a video kelang semi ingnek meme bangkethom aphan ta. Lasi nanglitum jongsi ne channel semi akimi lang, nangkehumri mi lang pute, like, comment, share and subscribe lapen Sot Kro lapen a big fan atum do pulote, supporter atum do pulote, comment along pitha. Do pe dei, la pachini an to chok. Lasi pini video scene abangke project lo, mane Sot Kro lapen Davis Teron lapen Samson Hanse alangtum a video alun langdun sinang, mane ase jumesen lapen kopipi alamthe ma hedi itum arjudun nang ma pu. Lasi kadokave atum semi langdun lonang, theklong tahai pu mane alangtum ke-upload semi arjudun mesen alun ma lapen lang mesen, lasi ne ta meaning dok lo, alangtum roast tang mesen mesen ingnek meme ta do. Lasi alangtum ansose lapu klem pon bomte pusi mathalo. Lasi neli ke roast dun puta kali lapen ajat ta kali, neli only alangtum video kelangji aphansi, nangtum pen kelang thu rappetji aphansi ako ne labangso video kevan. Lasi tangte lang rappet nang ma pusi ne mathalo. Tangte dak YouTube along langdam lonang dei. Hi. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Nang tuning di nanglitum aphan. Ington kato roasting je reply. Karbi hijan kachiputot an. Nangnelo kachipaterak. Chokche tuan tapi pila chipilo nang. Roasting isi mesen asai. Naman rang rang lo kaheno asai. Ipot mandet kaheno asai. Keme atovar le ikam lonang. Ington an dei Samson Hanse. Lamthe jongsi cham ko pute. Chepen pleman di pote Sot Kro nangli tangte puan funny roasting ketek. Ipot lamthe ington dunde lahai puji dunde pute roasting battle man di pote lasi Samson aphan chokche doan. Dia pori de bra. Bajik man de kache reply. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Samson aphan di Black Tiger. Samson itum chamo Teron nangne lahai kachiputot ate eli Karbi angbong korte muti saide jibo lasi lahai kachiputot ington non to korte Samson. Lapen Jewish Teron mesen asai le klem pon do non kalite efan ingne choi de po bang akhei atum. Itum ove kimi atum kengkam isi du trek te te po. Kengkam isi le du trek te te. Chatali keklem trek te te po. Lasi ne nangtuning ke pulo pangchinglem ne train non bang jok atum le tu sita. Petang asai le che focus lonang kaheno asai ington lonang. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Ne thanat nangdodun move. Bonta lahai asai keme meme. Ne ning arlo mun tiver ne, ne lamthe anta cholong thekte. Nangkepakeng dunji aphan ke, bonta ikle ne kangje alam ne chibi pamera. Pachuta roasting battle an. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Stop roasting battle. Stop roasting battle. COP stop. Oh. Non abangke itum video langtang alo ma dei. Lang mesen alun alam abangke hala anu kaprek atum upload le Samson Hanse si upload bon labangso video ke. Alun he, mane kelun abang komatne ne ta nangsi check bom lang ri bom theklong lang mane chinidet komatne abang jongsi chini do pulo tangte comment along pachini tha labangso alun a singer he komatne kedun. Lasi langmesen, Jarvis Teron sitame upload bon setame hala abang ke alang ako explanation lasonsi chipi bon. Non abang ke Samson Hanse si labangso video upload. Jumesen lapen comment friends do-an atum sitame kipidun. Adak atum abang jumesen jumesen pidunlo. Kadokave atum sitame support lo bang kethom aphan ta aning chingsam-olo, lasi nanglitum abang lapu kaprek a video mate kaprek a scene le lapu klempon thubom chiklem rap asonte mesen ima pulo kemathadun. Sitame netum nangkipudunji aphan ke thangnat kali, ne sitame nangtum a big fan lo. Chelang seroi nangpo, che support seroi nangpo, kenangsot kadokave ta. Lasi pini a video abang ke itum lapu-an si kangtonlo, langmesen pulote like comment pinon lapen Sot Kro, Samson Hanse, Jarvis Teron, bang kethom a big fan mate bang kethom a supporter atum do pulo tangte nanglitum comment along pachini tha. Black Tiger, Black Dog. Dei, prekjam prekjam do, lasi lahai ke anyway dobompo. Lasi padamlo ne, non abang ke puthot a scene along le chetongpon thulo nang. Lasi pini a video ke lapu-an si kangtonlo, dome thakme, tata, next video along chetong thulo nang.